Good morning tei phung kaham ani rangchakni mari kiching songno. Hinkhe norok nukho na chwng ani logini borok bai bike kwchai phaimani, hinkhe chwng borok phaimani ang tabuk nono sai khwnanai do. Chwng hinkhe tabuk Mungia kami o sokpaijak, Mungia kami hati o, yango 37 mal digi o. Hinkhe chwng tamoni bagwi oro ma phaikha hinmale khwna hinkhe Lokhi puja, hinkhe chwng Lokhi puja ni bazar tho khlailaiya na aro hinwi phaikha ta. Hinkhe yango hinkhe iko obo hinkhe ani buprang rok do, ani mama sasuri ni bwsla. Obo hinkhe jeti sasuri ni bahamjwk, borok kintu bihik bwsai ya do, norok bihik bwsai hinwi ta chongdi. O black colour ni ani buprang rok bono bachwi se kwlaio, hinkhe borok bo bubachwi bai buprangjwk. Hinkhe yango hinkhe iko chwng apple rok nai tongo, Lokhi puja ni bagwi, hojagiri ni bagwi, tamo tamo nanani hinkhe iko chwng yango cherry terry rok bo nawan hinwi nailai tongo. Hinkhe norok ano logi ri tongdi friends rok, norok logi rimani bagwi no ang tini aswk jora tei kisa kai tongo. Hinkhe haikhe norok ano logi riwi tongo do. Mungia bazar khlai paiwi tabuk hinkhe taisa ayang saka digi o thangnai tongo, bwswk jora sogwi no saimaya kho. Norokno je phunukma se phunugwi tongnai do, ani vlog bai kwrwngwi tongmani. Iko bayap song ani agini school kwcham, o jaga o ang agi first joining khlaimani o school o iko, o school iko. Iyobo. Bor thanai bo chwng bor thanai. Ha? Bor thanai sadi. Ambassa. Ha? Ambassa Patabri. Ambassa Patabri. Ambassa Patabri thanai friend song. Hinkhe friend song, norok khna kana chwng Ambassa digi o thangwi tongo. Ambassa ni o Patabri o ta, aro je o atang pintu kwrwi de, chwng je okhli o Osomon puja no thangmani, iko atang pintu songbai e borokni o jaga o chwng waisa phano sogwi ya do, hinkhe tini hinkhe Mungia kami bazar o phaisa sak tho, ayang tei bisi chalai liya bwla hinwi chwng tabuk thanglai tonglaio, hinkhe norok no phunuknai chwng borok norok thangma rok. Hinkhe ani vlog bo norok paiya sak jora tei kwrwngwi tongdo bayap sak. Iko o lama hinkhe chamung tei bisi kwrwi kha do friend song, yango iko sokna kasui tongkha, ang to sogwi ya kho borok nogo waisa phano hai phano ang logini borok sao ta, tei bisi kwrwi kha malaina kasukha hinwi. Hinkhe ba yango lama rok bo kaham, bike rok bo kathogo phiya smooth wngwi tongmani lama. Hinkhe chwng borokni gate gana o sophaikha do, iko obo hinkhe borokni gate phataro, hinkhe tabuk gate bisingo hamnai ekdom borokni obo main road bai nangjak se borokni gate. Ekdom iko oro main road, hinkhe iko o jaga no gate, ani logini borok hinkhe hasa hapkha. Bike hinkhe o jaga o tornikha lama kinaro, hinkhe chwng tabuk hapsinai. Khlaisa. Haino Mungia phailaikha do. Mungia thanglaiga hinwi. Hinkhe Mungia phailai. Ho, lai phailai khe ani lai u khataya. Kuai ta chakhu de. Kuai ta chakhu rincha. Chaya bwle kuai. Tama bo kuai phal rai tong hai de. Ama bwslai si kwrwi. Bwslai si kwrwi ni hande tongo mane ngota sisla. Na. Yang abang naro kuai phal lungwi no kuai phal tongni sajak al. Bon kuai phal abo. Ani kauna khel di khaina. Paimane. Ang khai sini. Tongmani no kuwa kha bwthai hini jagwi. Nini oro ba. Uko ka thrijak bwle batham thrijak. Abo tuma. Bini gamni nai giri ba. MCB asuk rin da. Ma gamni chikon kha bwle ayung. Buphayung ni chung da. Ah, chicken te. MCB asuk rin da bo. To sui. Abono complete khe khe asuk rinai hwnwi sa. Satrai sogwi thike tong tiro na, ayung chwla le. Obai, bo hostel ni phai, mane ang kone Agartala, mane phaikhe sogo na? Borok, borok ni, borok kok bangya, buma pha kwrwi hwnkhe buphuru mai chari o, twi twi. Hingke chagana ko bujra saka, first koi phol. Chagana ko. Twi nya bwle? Soman soman wngwi. Twi. Soman soman. Nwng chana do? Koloi somaj hwnwi ongko khlai le. Kwtwi se kothok. 1204. Abo code ta code. Khumulwng branch. Khumulwng branch. Koi chagra koi. Chagra. Thangkha? Ma, phone khai thangkha? Ma chana khe phainai. Thangkha abang? Thangkha, chwng mairok chabuliya. Yang phaite phaite lama kinaro kwbangma mami hangar phal tongo, hwnkhe o jaga o chwng mami hangar rok naigra tabuk eko naidi. Gura wngya khe cholo. Mairung kwta ba kisa misa ba bai ya na. Wngkha naidi. Wngkha. Gura ta. Bono, bon ba de. Omo hai khe rungkhur sama hai wng ta ha gura ba. Ihi dara wngko mai kwta le baio. Kisa le baio. Mai rok ya khole bo ba. Obo tam gama mung tam amkha? Bo khe mai watlok. Mai watlok. Mai mi watlok. Mai mi watlok. Obo khe guria kubui. Obo khe guria. Obo khe khasa. Obo khe khasa. Obo khe mai. Guria khe bwswk khe phalla? Abo khe 100. Obo khe khasa khe? Khasa ba 100 no. Wngkhe kosina? Bo khe mai. Mai swi. Wngkhe hukni mai, wngkhe bwswk kg? Bo khe 5 kg 250. 5 kg 250. Mami hangar rok paiya koi chwng tabuk hwnkhe nogo bag khai tongkha do, hwnkhe yango hwnkhe eko 20 kg nakha hukni mairung o. Hwnkhe o vlog no aswk log rikrok kha, aswk jora tini mwthang sinai friend chong. Teisa kwtal vlog dakti tubui norok bo malai phinai do. Hwnkhe aswk wngkha mane tamhinai kul pailaiya wngla bosta rok no nangkha ba. Hwnkhe jotono no sal kaham, tata.